Qualifier haut nach kucken. Ech hunn awer gesinn, dat den Hamilton op op Pole steet. Ja. Ja, cool. Sinn ech gespaant, ween dann mar Zweeten an der Verstappen gëtt. Ja. Ja. Ja, ja, richteg, ja. Oh. Guter, oder? Oh. Ech mengen, dat ass jetzt eng Kéier e schéine Weekend dohinner spillen an déi al Call of Duty holen ech. Oh, oh. Do muss een zwar oppassen, ne? Net dat hei sech Game, also Microsoft huet jo da wéineg Konkurrenz iergendwann. Ah, ech hunn ëmmer nach am Kapp, datt dat, datt dat Sony Exclusive wier. Mee nee, ass et net. Ass et net, nee. Ja, ja, okay. Dat gëtt schéin. Ja. A wéini soll dat kommen? Oh, dat ass schéin. Neu beim Game Pass, The Texas Chainsaw Massacre. Oh. Ja. Oh. Äh, iwwernächste Mount kënnt och Starfield dann an den äh, Game Pass. Muss ech elo soen, wéi et ass. Ech si frou, dat et am Game Pass ass, well wann näischt ass, hunn ech och net méi esou vill näischt fir bezuelen. An Serious Sam Siberian, iergendee Serious Sam. Dat gëtt jo, dat gëtt jo flott. Dat ass well ech d'Zeen net gewiesselt hunn. Test test, jo elo geet et, ok. Dat ass well ech d'Zeen op der falscher Plaz gewiesselt hunn. Hallo, wa schonn iergendeen do ass, ech sinn och do. Ok, ech Reegt mech natierlech op fir verschidde Spiller, déi ech mol erkaaft hunn. Déi dann an de Game Pass ëmmer kommen. Dat reegt mech dann ëmmer e bëssen. Ass natierlech drëm gelaf dann. Ja, häss de da lo esou laang drop gewaart, dass et dann iergendwann vläit 2025 eng Kéier an de Store kënnt, also fir näischt dran ass? Nö, nö, nö. Also. Nee. Ech sinn elo och frou, dat Lies of P, dat dat an de Game Pass kënnt, well. Ich freu mir. Ich freu mir. Ja. An ech hunn déi al Call of Duty hunn ech ëmmer ganz gär gespillt. Komm mer sou Weekend, sou Weekend dann has de sou een duerch. Jo, an der Zäit huet een och mol Campagnen duerchgespillt, x-mol hannerteneen. Jo, ech weess net wéi oft ech ee vu Call of Duty eent duerchgespillt hunn. Déi war awer och gutt. Ass vläit erëm un der Zäit erëm alles op Veteran duerchzespillen. Aha. Ja, den 1, 2 an 3, déi ware ganz cool. Duerno koum den 4. Ech hunn den 3 nach op der Wii gespillt. Au! Oh! Wow! War awer gaang, iergendwann huet een sech dru gewinnt. Jo, mee deemools, also, oh Gott, Shader Comprimé, oh nee. Jo jo ech hun och Shooter op der Wii gespillt, dat war awer wéi s de sees ganz Nee ech muss ech muss Shader optiméieren, oh dat hun ech ganz vergiess, oh fuck. Jo gutt dat ech dat schon eng Kéier gemat hat. Fuck. Ähm. Die Werbeunterbrechung. Ah, hei huet sech jo e bëssen eppes gedoen op der Twitch-Oberfläch. Ech hunn 155 Follower. What the fuck? Ech hat tatsächlech Follower äh, bäikritt, währenddeem ech net gestreamt hunn. Och, ech wënscht bei mir géif dat mol esou goen. Jo, du streams jo och net oft. Na, ech, ech, ech streamen net gären, wa keen do ass, mat deem ech währenddeems ka schwätzen. Schwätz mat der selwer. Dat mëss du jo och esou heiansdo, wann, wa Leit derbäi sinn. Ja, ech kéint jo och elo de Stream ugeheien, awer ech ver, ech fäerten, dat da mäi Ping bësse schlecht ass bei hei Dings. Ach Leute. Oh, am Fong, ob ech do sëtzen a mat kengem schwätzen an net streamen oder ob ech streamen a mat kengem schwätzen, mécht am Fong keen Ënnerscheed. Jo, eben. Also ech hoffen, et kënnt hei nach eng Kéier een an den Chat. Ha. Wann ech hei mol erëm eng Kéier zënter Méinten erëm eng Kéier do sinn, wäert jo mol erëm eng Kéier een an den Chat kommen. Et wäert scho guer, guer kee méi drop gefaasst sinn, dass hei, dass hei eppes leeft. An streamers.lu, dat leeft och nach, jo? Wéi, dat leeft och nach? Ma ech weess net, ech war scho laang net méi kucken. Jo, natierlech leeft dat nach. Wisou soll dat net lafen? Streamers. Punkt lü. Punkt lü. Punkt lü, ja. Wieso hunn schon hei nëmme 60 6 Shares? Was soll das? How many people clicked on your channel? Okay. Fra, kriss direkt Statistik, Statistike bei hinne gewisen. Stastnistiken. Ja, äh, ech muss Clips maachen. Hei, muss e bëssen eppes abgoen lo hei. Da musse Clips gemaach ginn. Hei, Overmiau. BOTRL TV spillt natierlech och. Ja, wéini, wéini sinn déi net live? Fir wat steet dat iwwerhaapt, BOTRL TV? Hm. Weess kee Mënsch. Nee. Gesondheet. Aha, merci. Stimmt wirklich. Oh, hei misst dach Shader Optimierung misst zwar lo. Also wéinst wa mer lo mol schon mol op 1% wiere, géing mech dat scho freeën, ne? Ja, bei mir huet dat och bësse gedauert. Was hunn ech denn hei nach fir Waffen? Oh, meng M16 op Gold, stëmmt. Also, oh, nee, dat, dat schwätzt Franséisch, dee wëll ech net nokucken. Was elo passéiert? Näischt géint Leit, déi op Franséisch streamen, awer. Was elo hei Wetterbericht? Geh weg! Mach das aus! Was soll denn der Mist? Krieg 6, déi hunn ech och op Gold. Dat spillt dann d'Zoe Bird. Oh, och 109 Follower, also net, och net schlecht. Wat fir eng ass dat? Dat spillt. QBZ hunn ech och op Gold. Hunn ech esou vill op Gold hei gespillt? Jo, Cold War hunn ech och effektiv wesentlech méi gespillt wéi MW2. Ja, ja, ech och. Äh, Guild, wat ass da Guild? Kennen ech guer net. Kaum kritt ee Follow vu mir. Hues scho Battlebit gesinn? Ech muss eng Kéier googlen fir ze wëssen ob ech et gesinn hunn, well den Numm seet mer elo net direkt eppes. Ah jo jo ech mengen ech jo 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 wat mer elo während dem googlen agefall war dass hunn ech scho gesinn, gesäit richteg gutt aus. Ja, dat soll dat soll wierklech gäil sinn. Oh das weiß ich nicht du. Battlebit Battlebit Remastered wat? Moment da oder eppes anescht? Ah nee do da genau dat. Ass et free to play? Sehr positiv. Nee nee 14,79. Ah, ech hat scho ged ech wollt scho soen, ech war och elo net der Meenung, mee ech wollt dat awer eng Kéier Ja dat gesäit probéieren. dat gesäit krass aus wéi wéi een anstännegt Battlefield hat. Mee dat ass dat ass och dat wat et anscheinend soll sinn, en richteg gutt Battlefield. Komm ech maache mol direkt een in den Warenkorb. Ass natierlech Gesäit natierlech komesch aus, ne, mee. Jo, awer dofir komplett zerstéierbar Emgéigend. Ja. An anscheinend eng nei Noluedmechanik. Okay. An zwar, oh, hal dech un. Ah komm, in den Warenkorb, du hues Recht. Wann s de e Magazin hues, wat ugeschoss ass, ne? Ja. Also wat sou hallef eidel geschoss ass. Ja. Hues de zwou Aart a Weise fir nozelueden. Eng fir däi Magazin erëm opzefëllen, dat dauert e bësse méi laang, an eng schnell Noluedfunktioun, da léiss de d'Magazin falen a mëss en neit dran, da sinn déi Kugelen déi dra waren, da sinn déi fort. Awer dat Magazin läit um Buedem, dat heescht du kanns et awer herno nach oprafen. An esou engem hektesche Gefecht kanns et séier fale loossen, en neit dra maachen an herno eng Kéier opsammele goen. Oh, dat mécht jo dann am Fong Sënn, all deng Magazinen eidel ze schéissen. Jo. Stimmt wierklech. Ja, dat hues de vill bei sou Spiller wéi wéi Arma, do hues de dat. Déi jo da bësse méi realistesch wëlle sinn. Do, do hues de jo vill sou, dat déi Kugelen, déi s du raushëls, och verluer sinn dann. Hoppala. Muss och elo mol hei eng Kéier zum Asaz kommen hei, dass du déi Saachen och elo mol héiers. Moment. Ok, let's go! Boom ba boom. Natierlech ass och d'Musek bei Black Ops besser wéi bei MW2 fannen ech lo. Has dat elo normal héieren dee Sound? Oder war deen ënnerbrach ginn? Ah sou. Ok, let's go! Lo hunn ech en héieren. Ok, let's go. Beim Robin héiert een deen awer och ëmmer. Mee ech mengen bei him leeft dat e bëssen. Oh nee. War dee war awer e bëssen ënnerbrach ginn, mengen ech. Ass halt nëmme wéi wéi Discord mir dee fräischalt. Warte, warte, muss hei. Mol hei esou man. Wenn wir dann so rof gehen, so 80, so. Ja. Patrick! Oh, den du ass gutt. Dat ass e schéine Sound. Und hab dir in die Fresse gehauen! Du dumme Sau! Ähm. Konnt dat Video elo nach net kucken, mee wéi ass Oppenheimer? Da muss de Video D'Leit, kucken. verschidde Leit soen e wier richteg gutt an aner Leit soen e wier bëssen laang. De Problem deen ech domadder hunn ass, soe mer mol esou, d'Fallhöhe ass relativ niddereg vun deem Ganzen, vun der Bomm, hë. Fro mol d'Japaner. Well, weess du, du sëtz 3 Stonnen am Kino an, Achtung Spoiler, si packen et d'Bomm ze bauen. Ja, An, ja. Achtung Spoiler, se wäerten se och asetzen. Ja, dat ass natierlech de Wee dohinner, ne? Jo, awer trotz, mee also et ass jo keng, weess de, et ass keng Geschicht, déi esou, wéi soll ech soen, se ass net wéineg erzielt ginn esou an der Geschicht, ne? Ja, ja. Also. Et weess ee schonn zimlech wat esou leeft. Ja. An dann, jo, da sëtz de do an denks, ja, ja, ja. Ja. Da kucks de halt 3 Stonne laang Entwécklung vun der Atombomm a Geriichtsverhandlungen. Ja, ja, et muss een och een och e bëssen interesséieren. Wann dir elo null interesséiert dat Thema, dann. Den Hexer ass do. Hello! Jo, zënter laangem ass deen hei mol rëm eng Kéier do. Ass dat net schéin? Jo, jo. Dowéinst kucke mer, dowéinst kucke mer eis elo e Ladebalken un. Well se schéin ass. Ah, kuck, komm meng Emotes hei eran. Ah, du bass sou domm, dass de fress! Ah, jo, sou ass dat. Schneier, moar brunche mer. Jo, moar brunche mer. Mir Schéiner, mir Schéiner si moar um Brunchen. Muss awer nach kucken, wou ech d'Formel 1 kucken. Ha! Oh, ech weess net, also ech denken um 3 Auer ass deen heiten erëm doheem. Jo, jo, dass, ech wollt villäit och nach op d'Journée Vieille Carrosserie fuere bei eis, awer boah, deemno wéi d'Wieder zwar gëtt. Hunn ech och kee Bock, well dann stees du an deeër Wiss mam Auto, wou du Pech hues, wou s herno net méi erauskënns. D'Sounds sinn duebel an och den Discord Call ok. Ok, na gutt, dat kann ech elo net héieren, obwuel ech héiere mech da e bëssen am Hannergrond. Schwätz emol eng Kéier. Op Befehl schwätze kann ech net. Ech ka just mat mer selwer schwätzen, dat kann ech am beschten. Dat verstinn ech awer net. Wisou ass dat dann duebel? Well sou ass en awer net. Hm? Das verstehe ich jetzt nicht. Oh, warte mal. Ne, warte, das do, do ass awer erofgedréint. Dave the Diver, dat soll och ganz schéi sinn. Ah, äh, Baldur's Gate kënnt jo och elo. Ja. Mhm. Ja. Mécht et do Sënn, déi éischt zwee nach virdrun ze spillen, oder muss een net? Nee, muss de net. Gutt. Mal einfach alles mol eng Kéier op een Channel hei. Da kucke mer mol. Well dat gesäit aus wéi e Rollespill wat mer echt géif Bock man. Also wann dat elo nach ëmmer duebel kléngt, ech kann mer da kann ech mer dat awer net ganz erklären. Schwätz mol eppes. Jo, äh, ëmmer op erhalten, ech weess et net. Wéi wäit bass de mat dengem, mat denge Shader? Effektiv. Ja, alles Neiland ass, ja, das kanns de sou soen, well ech hunn hei, ech hunn mer neit Mëschpult ugeschaaft, mee warum? Mm. Dat gesäit jo mega komplizéiert aus. Dat ass jo dann, dat geet jo alles an deen Out an Eigenschaften. Dat ass jo mega domm. Nee, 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 dat ass net säi Mikro. Nee, nee. Nee. Monitoring ass aus. So, héieren ech dech elo nach? Ech weess net ob sech uh ech héiere mech selwer. Ah ok. Ass jo och spannend. Awer extrem haart. Ja dat ass och elo haart dat do. Ähm. Hunn ech eng nerveg Stëmm? Héiers du nach ëmmer? Test? Jo. Okay. Héiers du nach ëmmer? Moment. Lo net méi. Mee wisou? Ech schwätze jo e bëssen nasal, dat ass jo, dat ass jo fuerchtbar. Mee wisou ass dann. Dat misst jo dann den Aux Send. Hei den Discord. Gutt, da kucken ech sou laang nach hei wéivill Geziffer. Jo ech sinn bei 85 Prozent. Ok. Ah meng Sound, wisou sinn déi dann duebel? Meng Sounds sinn, ah mee dat kéint, ah da war mol, da war mol, meng Sounds kommen iwwert, iwwert wat? Ah déi kommen iwwert den, mhm. Sou. Okay, da war, da war mer, da war mer, da war mer. Da war mer. Lo, lo maache mer mol nach en Test hei. Wéini ass dann Release vun City Skylines? 24 Oktober. Nee, dat héiert sech nach ëmmer net gutt un. Lautsprecher, Lautsprecher. Dat war jo richteg. War lo richteg? War lo okay? Ja, dat ka sinn, dass en hei, da war et, wann en do den, ja, wa wann en den, mm, ah, warte mal, ab, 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 Ah, ech ab. géif lo mol nach profitéieren bis op d'Toilette So, lo maache mer mol ze goen. sou. Ech denken, lo kéint et. Dat kéint et lo, dat kéint et lo sinn. Nee, nach ëmmer net. Et geet nach ëmmer net. Wouriwwer kréie mer, wouriwwer kréien ech dann deen zweeten? Deen zweete Soundfile, da waart, wann ech deen, ech muss elo, äh, Sandroka, hallo, jo, an ech si matzen, ech sinn hei matzen a mengen, a mengen Astellungen, well hei schonn erëm iergendeppes net klappt mat deem neie Mëschpult, wéi ech mer dat virstellen. Dat ass jo schrecklech. Sou, nee, deen, deen ass et definitiv net. Deen ass et net. Ech muss déi lo mol hei. Kommen se iwwer d'Alerts? Mä maache mer mol hei. Sou, mir loosse just deen un. Äh. Nee, das, das macht ja keinen Sinn. Das macht ja keinen Sinn. Dat muss jo eigentlich, dat kann jo eigentlich just mat de Soundastellungen hei ze dinn hunn. Ech soen iech, wann der, wann der, also Mëschpult, bis dass et esou leeft, wéi et lafe soll, kriegst du déi Krise, ey. Systemsound. Äh. Komm, da man ech mal mol so laang. Ah, du bass dumm, bass de Flex. Okay. Ah, merde. Oh, déi Nues. Wat ass mat der Nues? Oh. kribbelt. Oh. Standard, Standard. Wieso Standard? Ja. Krieg 6 hunn ech op Gold. Donau hunn ech op Gold. Ass das awer keng Track Range, hat der méi op Gold. So, also d'Ausgabe muss op Realtek sinn. Déi ass hei op Standard. Machen wir déi mol sou. Sou, sou, sou. Ähm. Wann ech elo wéisst, wouhier deen zweeten, deen zweeten Déngens kënnt. Ah, oder kënnt deen doriwwer? Nee, kann net doriwwer kommen. Dee kann net doriwwer kommen. Er hat eine Peitsche genommen und hat ihm in die Fresse gehauen! Du dumme Sau! Nee. Wieso, wieso kommen déi duebel? Dat mécht kee Sënn! Wieso gëtt se duebel ofgespillt? Ah dach. Ah dach. Natierlech. Ah, okay, ech mengen d'Sounds, d'Sounds gëtt mer kloer. Dat ass, dat ass, ah, hahaha. Warte mal. Alerts, déi kommen. Ja, doch. Ich glaube, ich glaube, ich weiß jetzt. Ech hunn dat zwar elo schon, ech hunn dat zwar elo scho 6 Mol gesot ongeféier, awer dat do kéint et awer elo sinn. Er hat eine Peitsche genommen und hat ihm in die Fresse gehauen! Du dumme Sau! Ech hunn dat zwar elo schon, ech hunn dat zwar elo scho 6 Mol gesot ongeféier, awer dat do kéint et awer elo sinn. Ok, also wann s du elo enke kéints schwätzen, dann géing mer dat vläit och hëllefen. Nee, ech kann net méi schwätzen. Ok, kanns, kanns du net méi? Wëlls du net méi? Nee, ech wëll net méi. Ech, ech, ech hunn elo genuch mat schwätzen. Jo elo héieren ech ok awer den de Sound de Sound ass elo net méi also d'Alerts si elo net méi awer den Discord ass nach zweemol. Wisou kréien ech eng duebel Ausgab vum Discord? Déi misst ech jo dann do gesinn. So, schwätz, schwätz mol einfach weider. Erziel mer, wéi däin Dag war. Mäin Dag? Ja. Ah, war wonnerschéin. Ech hunn, äh, ech hat Formatioun haut. Ähm, déi ass super gelaf. Ech fill mech sécher. Ja, war wonnerschéin. Dat gëtt et gläich. Dat war et gläich mat der Formatioun. Also am gudde Sënn. Mhm. Ähm, ja, wat war nach? Äh, ech sinn, ech sinn um 9 Auer opgestan. Dat war, dat war och schéin. Ech hu gemierkt, et ass e bësse kal dobaussen. Ech Oh, ganz ech mengen, du angenehm kënns, ech fannen. mengen, du kënns nach iwwer mäi Mikro mat. Wéi? Iwwer däi Mikro mat? So mol eng Kéier eppes. Ech sinn e bëssen ze déck fir iwwer däi Mikro matzekommen. Ech weess net ob ech duerch däi Mikro duerchpassen. Wéi domm. Ja. Ja. Mhm. Ja. Ja. Ja, ech hu rëm Leit mat immens faden Autoen dobaussen. Ah, dat ass esou nerveg, gell? Dat ass esou nerveg héich 10. Wisou deen. Ah, nee. Du sees et. Ech war méi Stellaris. Stellaris. So, well, also okay, also déi. So, nein, Caps. So, nein, Caps. Verreckt. Verreckt. Geet et elo, jo? Nee. Hm. Ass natierlech elo schued. Mä well ech hunn säin Channel elo einfach ausgemaach fir auszeschléissen ob en iwwert iergendengem an iwwert iergenden aneren Channel vläit kënnt. Awer. Vläit kënnt. Awer. Dat ass dach net mënscheméiglech. Oh, ich hasse das, Leute. Wieso ass dat duebel, Mann? Ech maachen einfach mol eng Kéier Discord komplett aus, fir dat mol auszeschléissen. Kucke wéi dat funktionéiert. Jo. Discord, quit Discord, sou. Okay, du musst schon. Vierundvierzeg oder 48 Kilohertz. Uh. Frees mech elo Saachen. Net hei. Leeft dat lo? Ech denken net. Denken net. Bam, bam. Äh. Am Moment läit de Peak vun der Hëtzt iwwert dem westlechen zentrale Mëttelmier. An de nächsten Deeg verlagert sech dat Ganzt méi wäit an den Osten, wou och Temperature vu wäit iwwer 40 Grad kënnen optrieden. Ja, fick déi Henne. Och d'Selena Gomez ass esou al wéi ech. Wien hätt dat da geduecht? Ach, maja. Da steet mer jo näischt am Wee. Wou kënnt déi zweet Schäiss? Héiers du dech elo rëm selwer? Äh, Test, Test. Nee, ech héieren näischt. Okay. Reden Sie weiter. Oh, jo, da liesen ech Facebook-Post. Bei Elden Ring kommt offenbar bald Ja, mach dat mol. den Game Pass. Gutt. Da kann ech jo do nach eng Kéier ufänken an ni fäerdeg spillen. Äh, wat hu mer hei nach? Äh. Oh, lo héieren ech mech iergendwéi, awer. Ja, well ech lo den Déngens hat. Ah, Also okay. well, ja. Serie Natur, Serie Natur deelt Räich Schof a Geesse fir d'Biodiversitéit. Ja. Jazz-Legende Tony Bennett ist tot. Dat ass elo en Downer. Breaking, Hungarian Grand Prix lockt. In until until 2032. Dat kléngt nach ëmmer, dat kléngt nach ëmmer sou roboterméisseg. Ech weess net wisou. Ich weiß nicht warum. Äh, nee, déi do muss ech aschalten. The reason why Oppenheimer switched from color to black and white. Ah jo, dat wosst ech och net. Soll ech nach weider schwätzen oder? Das ist so komisch, das ist so super komisch. Gutt, Nimm liesen ech keng vir. The famous famous Gol D. Ro oh Gold D. Roger, okay. Okay, do Is war known.